Cä yɛ ner yɛn nɛy ti naath gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱r yɛ cɛ la̱r yɛ kɔr ni̱ni da̱ŋ rɛw. Ɛn ɣöö la dhim a i̱ ɣöö tëë kui̱rä kä nɛy da̱ŋ rɛw. Tëë kui̱rä kä dhil li̱ŋ kɛnɛ yiëë da̱k. Ɛ ɣän an walɛ cia cu nɛn. Ɛn ɣöö la dhim ɛn dɔ̱k mɛn in cia nɛn mɛ kualɛ gaw yɛ dimɛ. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn gurup in lat ɣöö ci ɣɔw yɛ di cɛ ka̱a̱c raar. Ɛn jɛn gurup in an ɛn gɔ̱r dɔ̱k mɛn. Ɛ ɣän ɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö näpthä ɛn jɛn ëë kɔn tuɔɔk cäŋ i̱. Cäŋ ëëdan mëë ca wee ca gat wec duɔl ɛ ca woc. Kɔn nɛy diaal cuɔ̱nɛ tekɛ kuɔrɛl. Ɛn ɣöö ruac mi cä kɛ nɔnɔ cɛ dee a gua̱a̱thdɛ. Lakin cäŋ ëë canɛ bä wä kä agiga. Cuɔ̱nɛ jiɛɛn ɣöö warɛga kua circulate la dhim ɛ thuɔ̱ɔ̱c ca gɔ̱r. Lakin kɛ ɣöö walɛ nhiamdan a thäp ruac in ca gɔ̱r. Ɛ deputy chairman ɛn ɣöö la dhim propaganda mɔ min ca gɔ̱r kɛ thil bitaa IO. Ɛ ɣän ɛ ŋa̱cnɛ gua̱a̱th ɛn bɛ thi̱n ɛn ɣöö la dhim bɛ kä dhil li̱eŋ. Ram mi nan ɛ lat jɛn ɣöö ci wur mi ca lo̱ yiëë di cɛ ingalap cɛ lär kä kuäär kɛ ɣöö Gat Macar. Go̱o̱r ɛn nä mal cɛ ko̱r go̱o̱r. Ɛn walɛ mi lat SPLA in kua di̱i̱ru ɛ yiëë da̱k kɛnɛ ɣöö yiëë di ɛn ɣöö la dhim mi na̱k kɛ kɔn ɛ Kiir banɛ rɔ̱ɔ̱dan gaŋ. Ɛn ruac mi cä kɛ nɔnɔ ca go̱o̱r ɛ yiëë ɛ wur in la cɔal i̱ dhil li̱eŋ. So yɛn ɛ bia ŋa̱c yɛn nɛy ti naath ɛn ɣöö la dhim ɛn ëë juuc naan nä wal ɛn jɛn ŋuɔ̱t te thi̱n ɛn täämɛ. Ko̱n walɛ ya ni ɛn warɛgan ca ku la̱t ɛn ɣöö gɔ̱rä jɛn kɛ resignation dɛ. Ɛ ɣän ɛ guɛc jɛ ma ka ku tuuni jɛ wänä. Kɛ ɣöö kuëë lo̱k ɛn ɣöö warɛgan naan derɛ la̱t ɛn ɣöö Gat Macar. Cɛ wur in ca lo̱k ɛ yɛ di cɛ tu kä tɛɛkä thi̱ji̱n. So can kädɛ cɛ gɔ̱rä jɛn ɣöö ɛ puɔ̱nydɛ kärɔa ɛn in ci resign. Canɛ cu nɛn kɔn diaal kä thäpä duŋ ɣöö yɛ di ɛn ɣöö cɛ la̱t ɛn ɣöö warɛga mɔ ka resign. Ŋuɔ̱tdɛ ta̱a̱ kä diɔ̱ɔ̱ti̱tdä. Nɛy ri naath bia rɔ̱dun pal piny. Kɛ ɣöö bia ŋa̱c kä nɛy da̱ŋ rɛw tin cuŋ ram kɛɛl cam Gat Macar. Cuŋ ram kɛɛl cuëëc Gat Macar. Kɛ nyakuëëk in cuŋ jɔw Gat Macar. Kä nɛy ti ca kɔn nööŋ kä dhaman. Ɛ ci nuɔɔr ben thi̱n ɛn wal ɛmɛ kɛ kɛn. Ni cäŋ ëëdan mëë cɔmnɛ kä Gadiaŋ. Cuɔ wur mi cɔal i̱ dhil li̱eŋ cuɔ bɛ jakä amit. Kä kee Gat Macar thilɛ ram mi cikɛ nyuur kɛnɛ jɛ ɛn ɣöö bɛ la chairman kä bɛ la commander in chief. Ma cäŋ ëë lɛ a wä kuany nä kɛ pay rɛw ji̱ kɛ dhil li̱eŋ kuany kɛ jɛ nä kä Gadiaŋ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p lam. Ɛn kumɛdiɛn ëëdan ëë ca mat piny kɛ Gat Macar. Ɛn jɛn ɛn walɛ mɛ ci kɔn bɛ luɔc. Kä Jubɛ kɛ Akɛr Niayɛ cɛ nɛy diaal ëë kɔn dee ca riɛk jiääkɛn kɛ ciö nuɔɔrä. Cɛ kɛ bɛ wan piny kɛn diaal. Ɛ ɣän ɛ ben jiö nɛy di naath min ca lɛr ɛ IO Gat Macar. Min ɛn walɛ mɛ canɛ ŋa̱c. Ca lä family bɛ̈ɛ̈k. Ɛn walɛ mɛ canɛ kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ca riɛm wur mi ca lä Gatdet yakä ca camɛ kɛn. Ca ta̱ŋ gi̱ny ɛ nääkɛ näk ɛ puɔ̱nydiɛn. Mëë cu jiɛɛn kä Bar Gadhal kɛ kɔr ni̱n ti jɛ na̱ŋ diɔ̱k kä jiɛc kä thi̱ji̱n. Ma mëë ci cop kä Alɛ Ni̱i̱l ca camɛ kɛn kä ca wä lär kɛ amarat ɛ kɛn. Kä ɛn täämɛ la̱rkɛ thora kɛn ɛn ɣöö la dhim dee riɛw nuɔɔrä mɛmɛ. Ba nyɔɔc jakä math la̱tdiɛn. Ɛn jɛ nëë kɔn nyuɔ̱ɔ̱n ba nyuuc. Ɛn jɛ nëë juuc Kirbinɛ kuany in Bol. Ɛn jɛ nëë juuc wur mi ca lä lä Makɔl. Ɛn jɛ nëë juuc wur mi ca lä Ilija Ɣɔn. Cuɔ wä jɔ̱ raan Näkɛ ɣöö cɛ la̱r ɛ bɛ duɔth kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ bɛ la kuäär. Nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ te kuäär. Cäŋ wä kɛ wä te kuäärä kä ga̱a̱n kɔn bikɛ te kuäär ma la dhim. Mi bi rikiɛn diaal ci bi muɔ̱cnikɛ kɛ caap ti ba nööŋ rɔɔdiɛn. Ɛ ɣän ɛ walɛ mi canɛ ŋa̱c kɔn diaal. Ɛn ɣöö walɛ canɛ a gua̱r ɛmɛ cäär ca nyɔɔnɛ kɛ mi juɔc kɛ jɛ. Ɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti cɛ nɛy rëë kɔn tëë kɔaŋ ko̱r tuɔɔmɛ kɛn kä ti pakiɛ Kɔrtum lɛ thalam. Cäŋ ëëdan ɛ ram kɛɛl ɛmɛ tëë thi̱n. Ɛn wäl ɛmɛ min cɛ thalaya diaal cɛ kɛ naŋ. Cäŋ ëëdan luthɛ nath tɔp ya̱a̱cni. Gɔ̱rɛ mi thiecni kɛ piny. Mä cäŋ ëë ci Kɔrtum lɛ thalam. Ɛn ko̱r ëë di̱t ëëdan ëë tuɔɔk. Ciɛ lär Gat Macäär. Lär ëë nɛy ni la te gër kä Gat Macäär. Ba wec ba kulɛ dääkɛn kɛ ciöör Gat Macäär. Ɛ ɣän bi Gat Macäär ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ciɛ mani. Ti la jäl kɛɛl kɛ jɛ ti da̱kɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛmɔ cäŋ ëëdan mëë ca gɔ̱r ɛ kɛn ɛn ɣöö ca nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny. Ca tukä kuäärɛ min chief of staff. Lëë athkiri. Ɛ ɣän cäŋ ëëdan ci nɛy ti ŋuan. Cuɔ Gat Macäär lueer ɛn ɣöö la̱t ëëdan mä lät ɛ Taban, ɛ Taban muɔc kä Athabo. Kä ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö ɛn kithaap ëëdan gɔ̱r ɛ Gatluak Riɛl Gatluak. Ɛn jɛ ram mëë gɔ̱r jɛ kɛ ɣöö gurup Gat Macäär mä jäl kɛ kɛɛl. La dhim ram in ci dueer rɛydiɛn. Ca la̱t ɛ kɛn ɛn giaatdɛ nuäärä cä rɛ ɣɛ kɔn kɔ̱ɔ̱c ja̱a̱ni. Min da̱kɛ ni jɛ kɛ thuk duël yɔ̱ɔ̱kiɛn. Mi tekɛ gäk kɛ Gat Macäär min ca la̱t ɛ kɛn kɛ ciöör Gat Macäär. Ci Gat Macäär ɛ rac jaw ɛn ɣöö ruac ɛmɔ. Mi tɛɛr ram mi ciɛ la̱t kä ŋäcɛ jɛ bɛ wec nuäärä dä dee kueny leny nä. Dee yiɛn kɛ ɣöö ni la tuɔɔk. Ɛ nëëdan mëë cu nɛy ti mi̱i̱c tëën bä nä ka̱mä Riek Macäär kɛnɛ Gatwec Duäl. Ɛ mëëdan ëë ci dhil liŋ cɛ Gatwec Duäl woc kä cuɔ gaak ɛ Gat Macäär. Ɛ ɣän ɛ ŋuɔ̱lɛ mi ci wut in la cɔl ɛ ɣöö yɛ di cɛ rɔ dhaany. Kä ŋuɔ̱lɛ baat a cɛ rɔ dägikä kä kithaapdɛ cɛ la ni ɛ jɛn. Ɛn ɣöö thilɛ mi cä kɛ nɔ cɛ gia̱a̱dɛ a i̱ ɣöö cä yɛ bi päl. Kɛ ɣöö a i̱ ɣöö cɛ lät ɣä ti gɔw cɛ naŋ ala nɛɛk ri̱th bo̱o̱l ɔman kä Junub kɛɛliw. Cä yɛ dee jiɛ cä ŋee jiäkä jɛ kɛ ɣöö jälɛ kɛɛl kɛ nuɔɔri. Ɛ ɣän ɛ ŋuɔ̱lɛ mi ci nɛy da̱ŋ rɛw rin kɔn i̱ däk piny. Ram mi la̱t ɣöö mi te Gat Macäär rɛy lua̱a̱nɛ nuäär. Nyieenyɛ kɛ ram mi näk naath kɛ ria̱a̱n nhialɛ. Ɛ ram mëëdan mëë cu mäc jiëc mi bo̱o̱r cuɛ kä naŋ kä Nathɛr kä cuɛ kä pen duäc. Cä ŋëëdan ëë luɔckɛ Nathɛr thi̱n. Ɛ kumɛ. Ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö dhil liŋ ɛ ɣän ɛ ŋuɔ̱lɛ min cɛ cop näk kä ɣöö nyɔk ɛ wur in cɔl ɛ ɣöö yɛ di kɛ juɔc nhiamdan. Ɛ ɣän ɛ yɛn bia tɛɛ ca̱r ɛn ɣöö la dhimɛn ɛ däwä yɛ. Bɛ gi̱i̱n ɛ mä tɛɛkɛ pek bɛ gi̱i̱n ɛ mä bɛ lɛt ɛn ɣöö mëë lotdɛ ɛ di̱i̱ŋu. Ɛ ɣän ɛ dhil liŋ ca ji̱ ŋa̱c ɛ nuäär. Ɛn ɣöö cäŋ ëë cuɔ i̱ moc ka̱m miliaar ɛ Taban Dɛ̈ɛ̈ŋ. Mëë ji̱n muapäth ɛn ɣöö deri kubri deri mi la ca lä thät deri ɛ täth mi dee a dɔk ɛl baar. Dee jɛ gaŋ kɛ pi̱w cur wä wuɔc ni iŋgälaap kɛɛl thi̱n. Kä cur ria̱a̱n nhial ëë cur kä käl ɛ bä kä Jubɛ tëë bëë kɛ Riek Macäär. Cu ri walɛ cu ri ɛ käl ɛ bä kä Bɛntiw ɛn ɣöö wä nɛy diaal lä kä a dɔk ɛl baar kɛ ɣöö dee minɛ mëë ci täth ëë ci yio̱w diaal käl ɛ bä dee wä lɛp. Cuɔ jieenä jɛ ɛn ɣöö ci wuɔc ni Gɛlɛ̈ɛ̈p kɛɛl thi̱n. Cäŋ ëë thil ram mi ci thiec cu Taban cu woc ni ji̱. Kɛ ɣöö guiy yɛ ɣöö Junub thilɛ ram bi lät thi̱n. La dhim bi kual ɛ naath. Ɣän ɛ ŋuɔ̱lɛ ŋäthɛ ɛn ɣöö ta̱a̱ riɛk in ci la̱t ni cäŋ ëëdan ëë cur dämuɔɔthu ni ta̱a̱ keer. Cur yɛ bɛ kuany kä mal yɛ bi ta̱a̱ a i̱ ɣöö La nɛy rëë kɔn dee ca nööŋ Kɔrtum. La ŋuth cio̱kiɛn duëël ca kɛ gɛr ca kɛ jur thurbil. Mi dee kɛ naŋ guäth ëë dee kɛ wä gɛr thi̱n. Cuɔr aŋar kɛ yio̱w tëë kɔn tëë dee kulɛ moc nɛ mathakin yi lac yɛn ɛ dee moth. Ŋäthɛ ɛn ɣöö wec nuɔ̱ɔ̱rä mëë ci kɛ thäro. Ɛn ram mëëdan ëë kä muthecpa a thiba. Mëë ci nɛy diaal thuu cäŋ ëë cikɛ näämä ca yun ma nyaaŋ ɛ ji̱n. Ŋäth ɛn ɣöö thuk duëël nuɔ̱ɔ̱rä cɛ yi bi päl. Ɛn ɣöö la dhim jɛ rɛ̈ɛ̈m ko ca kɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ram in dee wec nuɔ̱ɔ̱rä ɛn walɛ ɛ ji̱n kɔr gat ma cäär. Mɛ la dhim ci 21 walaya cuɛ köönu. Cu jɛnɛrɔlat cuɛ nyɔk mi tuwɛ kɛn ti diaal ëë. Ŋa̱cä kɛ ɛn ɣöö la dhim lät kä ji̱n. Lakin ŋäthɛ ɛn ɣöö ko̱rä mɛ ci gaat nä ba tɛɛrɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Cäŋ li̱w kɛ bä ko̱ liaak ca la liɛpkɛ lɔɔrä. Lakin ŋäthɛ ɛn ɣöö ruun ta̱a̱ riäkdu yɛn ɛ Salva Kiir. Kɛn wäl tin ci lɛt ca i̱ dee mɛ päläkä ɛ thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä. Gat ma cäär ma ka kɔn naŋ kä ma kamɛ. Ba i̱ jɔl kɛ ka̱p bɛ kulɛ wä lɛt ɛn ɣöö tëë kɔn tëë cä nhɔ ɛn ɣöö lät ɛn ɛ ɣän ɛ ni̱m bi wä kä ma kamɛ. Ŋäth ɛn ɣöö ci dueer thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö tin diaal tin ca̱ri ca nuɔ̱ɔ̱r ca nääkɛn. Ɛmɔ ɣöö cäŋ ëë bi gat ma cäär bɛ lony ni gaari. Kä te nɛy ti 28,000 tekɛ kä ma camat kakä kuny. Ɛ la̱tdu kɛ ɣöö ram mëëdan ëë ca jakä amit ɛ ji̱n. Ŋäth ɛn ɣöö kɔn thok duëël nuɔ̱ɔ̱rä tin ji̱ tëkdä ŋa̱r ŋa̱r. Cakɔ ji̱ bi päl ci ta̱a̱ riɛk ji̱ bi päl. Lätni kɛn tin diaal tin nhɔk i̱ lakin ŋäth ɛn ɣöö ca kɛ ŋa̱c gua̱thni diaal. Nɛy ri ŋɔw ɛ ɣän ɛ banɛ ja̱l kɛɛl banɛ lät kɛɛl. A i̱ ɣöö bɛ gi̱i̱n ɛ mä thuuɛ mɛ bi nuäär bɛ nyuur ɛ la nuäär. Ɛ ɣän ɛ nɛy ri naath bi ga̱a̱c kɔŋ bɛ te kɛɛl kɛ yɛn.